Zoo siab. Ntawm no kuv yog ib tug kwv tij nyob rau Nyab Laj teb na, kuv yuav los mus teb me ntsis txog cov lus uas ntawm ib tug kwv tij kuv muab tso rau ntawm daim duab nej pom no, uas yog nyob rau Meskas teb. Nws cem txog ntawm peb cov Hmoob Nyab Laj ruam zij poj niam. Raws li kuv muab saib pom peb qhov video uas cov Hmoob Nyab Laj zij poj niam no los nws yeej tsis yog kev yog cai lawm tiag tiag. Tsis yog hais tias kuv hais li no es kuv hais tias peb cov Hmoob Nyab Laj no yeej coj yog. Raws li qhov video peb sawv daws saib pom ces qhov no nws yeej yog ib qho tsis yog lawm. Tiam sis luag tej laus niaj hnub piv txoj lus hais tias nyuj ua nyuj thauj nees ua nees ris. Yog li no tus tij laug no nws ho los mus cem txog peb cov Hmoob Nyab Laj hais tias peb cov Hmoob Nyab Laj uas ruam, peb tseem noj dev, peb ruam li dev, peb Hmoob Nyab Laj coj li qhev coj, tos peb tsis vam meej, Hmoob Meskas tos lawv vam meej, lawv coj li nom coj. Koj tij koj cov lus ces koj cem ntau ntau na, tab sis txawm li cas no los kuv tsuas khaws ib ob lo no xwb, kuv yuav teb rov qab rau koj. Qhov no koj ua tij koj lub hom phiaj tsuas yog koj tej hais tau xwb, yog raws li kuv, kuv hais tsis tau cov lus ntawd. Yog li no koj cov lus koj xav tias yog tseem ceeb, tiam sis yog raws li kuv muab xav koj cov lus, koj yog ib tug neeg tsis tseem ceeb na. Ua cas tsis tseem ceeb? Peb ua neej nyob ntiaj teb no tsis hais tus pej xeem tsis hais tus nom tus tswv, leej twg los yeej ntshaw tus neeg hais lus zoo, yeej ntshaw tus neeg coj ncaj ncees, ntshaw tus neeg uas ua tib zoo qhia xwb. Tiam sis qhov no ib qho teeb meem tsim nyog koj tij, yog koj yog tus neeg tsim txiaj koj yuav los tib zoo qhia. Tiam sis koj ho los cem tag npaum no no ces kuv xav tias tej qhov no nws kuj tsis yog. Tsis tas li ntawd, koj sab lus kuv hais tias koj hais tsis tshua yog. Hmoob Nyab Laj tsis yog hais tias tag nrho Hmoob Nyab Laj yog ua li no na, Hmoob Nyab Laj nws tsuas yog hais tias ib tug puav lawm xwb. Kuv thov nug koj tij hais tias koj coj li nom coj, koj vam meej koj coj li nom coj. Yog li kuv thov nug koj tij tias nej Hmoob Meskas ua tau puas tsav yam dab tsi? Nej puas muaj ib tug thawj coj? Nej puas muaj ib txoj kuv maim tias Hmoob txoj? Kuv ntseeg tau tias tsis muaj na. Nej txawm yog muaj tus puav tus ua nom ua tswv no los yog nej ua Meskas tus nom xwb na, tsis muaj ib tug nom Hmoob os. Kuv ntseeg tau hais tias vam meej yog Meskas, lub teb chaws Meskas vam meej xwb na, nej tsis tau vam meej na. Ho peb Hmoob Nyab Laj los ib yam, peb txawm muaj ib tug puav tub txawj ntxhais ntse tias ua nom ua tswv los peb kuj yog ua Nyab Laj tus nom xwb, peb tsis muaj ib tug nom Hmoob os, peb tsis muaj ib txoj kuv maim. Yog li no, tam sim no peb Hmoob Nyab Laj nws tseem tshuav ib tug puav uas zij poj niam raws li qhov nej pom no. Tiam sis kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj teb kuv hais rau koj hais tias kuv xeev xwm los kuv tam sim no kuv hnub nyoog muaj 45 xyoos lawm, kuv twb tsis tau, kuv laus tag npaum li no kuv twb tsis tau pom ib tug Hmoob twg zij poj niam rau ntawm kuv lub qhov muag ntsia ntsoov li qhov tam sim no peb pom uas ua ntu zus nyob rau hauv Facebook los sis YouTube no. Yog li no, kuv kuj nyuam qhuav pom tshiab tshiab no xwb, tiam sis kuv ntseeg tau hais tias yog Hmoob Nyab Laj li nej hais lawm. Tiam sis kuv xav kom koj ua tij koj yuav tsum to taub, los sis peb Hmoob ntiaj teb yuav tsum to taub tau hais tias Hmoob no yeej tsis muaj ib tug coj noj coj ua, tsis muaj ib txoj kuv maim. Koj los yog pej xeem li kuv, kuv los yog pej xeem li koj. Koj hais los kuv yeej tsis yuav, kuv hais koj tsis yuav, nyias ua raws li nyias lub siab coj xwb. Yog li no, nws thiaj txawv txav los saum kab tshoob kev kos kab mob kev tuag. Ib leeg hais tsis tau ib leeg. Ua li ntawd, kuv saib pom Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj cov teeb meem mas twb tsis tau npaum Hmoob Mes Kas os. Hais tiag rau koj tij, Hmoob Mes Kas cov teeb meem sib cav sib ceg koom haum ub koom haum no, tsiab peb caug li ub li no, pab pawg Hmoob teb chaws tsheej hnub sib cav sib ceg. Kuv saib txawm koj ua tij kiag koj nyob rau teb chaws Mes Kas los kuv ntsia koj twb yeej txiav txim tsis tau, koj yeej to taub tau hais tias Hmoob tsis tau muaj teb chaws, Hmoob tsis tau muaj tus coj, tsis tau muaj txoj kua maim. Yog li no, yeej tsis tau muaj ib tug twg yuav los txiav txim tau. Koj yeej nkag siab zoo li ntawd lawm. Es koj ho cem hais tias peb Hmoob Nyab Laj noj dev, peb Hmoob Nyab Laj ruam npaum ub npaum no. Qhov no kuv xav tias tej zaum koj tij koj yuav yuam kev zog. Kuv tsis cem koj, kuv tsis nthe nthe li koj nthe, tab sis kuv xav tias koj cov lus no tej zaum yuam kev zog, koj tej zaum xav dua. Tsis yog kuv hais li no hais tias tsis kheev nej cov tij cem tus neeg yuam, leej twg yuam, leej twg zij poj niam, kuv xav kom nej hais ncaj sis tus ntawd xwb, nej txhob muab coj los mus hais ib lo lus coob coos rau cov Hmoob Nyab Laj. Kuv yuav los mus tham me ntsis txog keeb kwm ntawm peb Hmoob uas txoj kev coj noj coj ua na, nyob rau Nyab Laj teb, kab tshoob kev kos los mus rau nim no kev tub ntxhais sib yuav me ntsis rau koj tij, kom koj nkag siab lossis kom tsoom Hmoob ntiaj teb no nkag siab zoo. Peb Hmoob Nyab Laj keeb kwm los mus saum tub ntxhais sib yuav, poj ua tseg yawm ua cia. Tej laus luag muaj qhov hais tias muaj ib tug duav tws pov lossis muaj ib lub tsho lossis yog ob peb txheeb nyiaj los yog coj mus qhaib ib tug ntxhais cia, pom lus tus ntxhais no nto nkauj lawm, coj mus qhaib tseg, es yus tus tub tseem yau los cia li nrhiav mej zeeg mus hais, lossis Hmoob hais tias nrhiav mej koob mus hais no, es ua yus tus nyab. Tiam sis tej no yeej muaj na, tab sis mas yog pog nram ntej ub keeb kwm, poj ua tseg yawm ua cia xwb, poj koob yawm txwv piav tseg xwb. Ib txhij kuv xeev xwm los kuv twb ho tsis pom muaj. Hnov tej laus hais tias nram ntej luag ua li no, tab sis thaum tus tub no hlob tiav txiv los ces tus ntxhais twb laus lawm ces tus tub lem tus nyab no ua niam txiv tsis tsheej ces tej laus luag muab tej no tso pov tseg, luag tso pov tseg tag lawm. Tsuas hnov luag tej laus piav tseg xwb, kuv lub qhov muag tsis pom na. Dhau tas los, thaum kuv tseem yau kuv pom peb Hmoob Nyab Laj no, yog hais tias pom luag ib tug ntxhais zoo nkauj pov lossis yog tsim txiaj, tus tub no nws yeej mus tham tau lawm, ob tug hluas nkauj hluas nraug no nws yeej muaj ntsis sib nyiam lawm, tiam sis tus hluas nkauj ho tsis kam nrog tus tub ntawd los. Es ua li peb Hmoob hais, sib pus los hais tias qaib tsis quaj, qua dev tsis tom, nws tsis kam los seem ntawd, nws los nws yuav los rau niam txiv pom nyab nus pom, es tej nyab tej nus tej niam tej txiv tej tsis poob ntsej muag. Es yuav hais nws niam nws txiv nws nyab nws nus huv mam los, yuav kom muaj ib tug laus neeg mus txeem tsev hais. Tus ntxhais no yog nws hais mus seem no no ces yog tus tub yeej nyiam nyiam tus ntxhais lawm thiab no ces tus tub tias yog li koj muaj ib yam dab tsi coj los mus ua pov thawj, yog kuv tuaj txog koj tsis kam yuav kuv ne koj yuav hais li cas? Ces tus ntxhais nws tau muab ib tug duav tws lossis yog muab ib lub tsho lossis ib yam dab tsi coj los mus ua pov thawj hais tias tsis hais li cas kuv muab yam no ua pov thawj rau koj, yog koj coj kev txwj laus neeg tuaj txog, kuv tsis yeem mus, kuv cwj nqos qhov no, kuv yam khoom no. Yog li ntawd, thaum no tus tub thiaj los mus npaj kwv npaj tij, npaj kev txwj laus neeg tuaj mus hais na. Ces thaum kev txwj laus neeg tuaj mus txog, tuaj mus hais yog hais tias tus ntxhais no nws tsis yeem, nws ho ua cai nws tsis yeem no los tus tub muab cov lus no coj los piav na. Ces muab qhov khoom no coj los mus tso rau saum rooj na, rau kev txwj laus neeg sawv daws saib na. Ces tus ntxhais mam li hais, tog niam txiv nws nyab nus mam nug hais tias puas muaj tseeb. Ces tus ntxhais tias muaj. Yog li nyab nus mam ntuas tus ntxhais los mus yuav tus tub na. Ces peb Hmoob txoj cai nws yog mus li no. Tiam sis qhov no kuj yog thaum kuv tseem yau lawm xwb, tau muaj li kaum ntau xyoo 20 xyoo los rau tam sim no, cov no twb tsis muaj lawm thiab. Tub ntxhais sib nyiam, ib tug caum ib tug sib yuav xwb. Tiam sis hais txog ntawm Hmoob txoj kev cai coj poj niam zij poj niam, nws yeej muaj, tiam sis tsis yog yuav zij kaum npaum li qhov peb pom uas lawv zij no es ua me tsho hle tag tiab hle tag muab puag muab nqa, nws tsis yog li ntawd. Tsuas yog poj niam yog tsav yig, txiv neej yog tsav mus coj. Ces thaum sib tham yeej koj yeej zoo siab yuav kuv yeej zoo siab yuav koj lawm tab sis nws ua me ntsis cai, thaum ntawd nws tias xyov kuv puas kam nrog koj mus, ces tab yeej cog lus lawm. Ces yog li ntawd no, yog li ntawd no ces nws thiaj li cia tus tub muab nws ib nyuag rub, ib nyuag rub ces nws kuj rub mus ib ob ruam ntawd xwb, ces cia li los mus li lawm xwb ntag. Nws yog li ntawd. Tej tus ces yog koj yeej yeem kuv yeem lawm twb tsis tas rub thiab, yuav mus ces cia mus xwb thiab ntag. Coj mus li no na, tam sim no. Tiam sis kiag tam sim no feem coob tseem yog cov uas hais niam hais txiv tib si mam mus. Nws tsis yog kev txwj laus neeg mus hais tab sis tus tub thiab tus ntxhais txaus siab sib yuav lawm, yuav mus yuav tsum piav rau niam rau txiv paub tib si, ces thiaj mam mus thiab. Ces peb txoj cai nyob rau Nyab Laj teb zaum no peb twb coj li no lawm. Nws tsis yog hais tias ua li koj tij koj hais es Hmoob Nyab Laj no yuav coj li ntawd tag nrho, tsis yog. Ces kuv xav tias koj lo lus tau ua cas kuv ho muab teb no rau koj, koj ho muab cem coos tag nrho peb Hmoob Nyab Laj ces qhov ntawd kuv teb hais tias peb Hmoob no tus twg ua tsis yog lawm peb yeej tsis muaj nom muaj tswv, tus twg ua tsis yog tsim nyog peb sawv daws los kho, kuv tsuas hais npaum ntawd xwb. Tsis yog zoo li nej Hmoob Meskas ne, tam sim no nej muaj, kuv muab hais piv txwv yooj yim no xwb, pab pawg uas los ua koom haum tsiab peb caug li ub li no lawv sib cav sib ceg, koj twb ho tsis mus nrog lawv ua, tab sis peb ho cem tias Hmoob Meskas no qhov ntawd kuj yuav raug koj. Tus twg uas peb hais tus ntawd yom, kuv muab hais piv txwv li ntawd xwb, tiam sis kuv tsis tau yog tawm tsam Hmoob Meskas, tsis tau yog cem Hmoob Meskas cov ntawd. Ho muab piv tias cov ib yam twg los kuj yam, ces kuv hais li ntawd xwb. Ces tej zaum koj tus ua tij koj yuav nkag siab lossis koj yuav chim siab ntsis rau kuv, tiam sis koj txawm chim los tsis ua li cas. Yog koj muaj qhov twg tsis txaus siab, koj tias kuv hais li no ho tsis hu lawm, lossis tsoom Hmoob nyob ntiaj teb no leej twg tias yog kuv hais li no tsis hu lawm no los